Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, bapa inang sonai age na maposo. Sadari on pungkah hita ma kebaktian Mingguta, Minggu Quasimodogeniti, tanggal 19 April 2020, pakon Hari Bumi Sedunia tahun 2020. Tanoh na iankon hita nuan, ai ma pasu-pasu na ibere Tuhan hubani ganup na tinompa in, bani panorang panompaon na ijia. Tanoh on do rumah ni ompungta, rumahta ronsi rumah ni ginomparta magira. I atas tanoh on do hita mamuji Tuhan marhitei pargoluhanta, sonai age marhitei na manaksihon tinompa na legan, na tongtong pataridahkon hamuliaon ni Tuhan in. Marhitei Hari Bumi na iperingati hita sadari on, tongtong ma hita paurotkon dirinta hubani Tuhan. Ibere pe ope banta tingki, hosah hagoluhan na laho mandalani goluhta bani tanoh na tinompani on. Marganti ope musim na pataridahkon parramotion na totap. Alai sagala na marhosah, puji hita Tuhanta na patotapkon hita mangiankon tanoh on. Mandoding hita humbani doding O Naibata na sangap na mapansing. O Naibata na sangap na mapansing, sitompa langit pakon tanoh on. Anggo huidah jadi-jadianmu, na magiah manggoki tanoh on. Na rolop-olop au mamuji Ham, O Naibata, sangap do Ham. Na rolop-olop au mamuji Ham, O Naibata, sangap do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, Naibata Zebaot, ise ma na songon Ham? Markuasa do Ham, ale Jahowa, janah hasintonganmu manginggoti Ham. Ham do na manggomgom gunsang ni laut, anggo naik gilumbang ni Ham do na mamingotkon. Gok Bamu do nagori atas, gok Bamu do homa tanoh on, dunia on pakon sagala isini, Ham do na pajonamkon. Utara pakon dangsina, Ham do na mamompasi. Tabor pakon Hermon marolop-olop halani goranmu. Marhabotokon na gogoh do Ham, gogoh do tanganmu, anjaha timbul siamunmu. Hapintoron pakon uhum do onjolan ni hatokmu, idop ni uhur pakon hasintongan do jongjong i lobeimu. Martuah ma bangsa na mambotoh marolob-olob, na mardalan ibagas sondang ni bohimu, Ham Jahowa. Marhitei goranmu do marolob-olob sidea ganup ari, anjaha marhitei hapintoronmu timbul sidea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Tuhan simada tanoh on, ipuji anjaha ipasangap hanami do Ham, halani holongmu ampa parmudu-mudumu bani ganup na tinompa in. Ipatotap Ham do ganup na masa, laho manramotkon pakon paganjangkon pargoluhan i tanoh on. Jimot do ipapangkei Ham ganup na adong i tanoh on, na etek ronsi na banggal pe. Ham ale Tuhan, sai pujion ni gok tanoh on ma goranmu ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 399, ayat 1 das hubani ayat 2. Tubuhan poyon-poyon i tongah jumba in, manggargar malu-malu bai parasaran in. Marbagei pakon Ihan ibagas laut in, gati nompa na legan, seng targorani. Ganupan iparmudu Tuhanta Naibata, lobihan iparmudu ganupan ibadah. Sonai ge halayakon ibere do homa, talup hatahononta diatei tupama. Ibere do panondang mata ni ari, bulan ampa kon bintang, panondang borngin. Udak logou ni ari, pagati soluki, Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh ma hita mandompakkon Tuhanta na pansing in. Sopotkon hita ma dosanta na banggal in. Ia pardagingon do iparuhurhon na mangihutkon daging, tapi partonduyon do iparuhurhon na mangihutkon Tonduy in. Ai hamatean do hauhuron ni daging, tapi hauhuron ni Tonduy, ai ma hagoluhan ampa hadameion. Ia hauhuron ni daging, ai ma hamusuhon dompak Naibata, seng ra tunduk in bani titah ni Naibata, ai seng tarbahensi. Halak na ibagas daging, seng tarbahensi pamalas uhur ni Naibata. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami, holong ma Ham bannami. Tuhan, holong ma uhurMu bannami, pardosa on. Buei do na masa i tanoh on, ale Tuhan, na boi mambahen hanami gobir. Horja tangan ni jolma, na gati patubuhkon mara, pataridahkon na dob lambin daoh humbani hasintonganMu in. Ham, ale Tuhan, butak do paruhurannami, ai na porlu bannami do hansa isarihon hanami. Hamarsikon ni tanoh on, gati lang ipikirhon hanami. Ham, ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami, holong ma Ham bannami. Tuhan, holong ma uhurMu bannami, pardosa on. Ibere Ham do bannami tanggung jawab, ase manramotkon na tinompaMu in. Tapi hurang do pandalankononnami bani suruhanMu in. Hape, domma buei bencana alam na masa, na talup mambahen hanami tarjolma, pasal hinaporlu ni panramotion. O Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Bere Ham ma bannami uhur na pentar, ase dirgas hanami patorsahon na tinompaMu in. Ham, ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami, holong ma Ham bannami. Tuhan, holong ma uhurMu bannami, pardosa on. Hata Naibata hubanta, domu hubani pengakuanta bani ganup hahurangan pakon dosanta. BereonKu do bannima uhur na bayu, anjaha tonduy na bayu do nangkononKu hubagas dirinima. BuatonKu do uhur batu humbagas angkulanima, anjaha uhur na marpangahapan do bereonKu bannima. TonduyHu do nangkononKu hubagas dirinima, anjaha bahenonKu do ase marparlahou hanima ibagas titahKu, anjaha bujur idalankon hanima aturanKu. Hasangapon ma bani Naibata simada ganup na tinompa. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei noding Haleluya nomor 115, ayat 1 pakon ayat 2. Sadokah Ho i tano on, papintor uhurmin, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhan in. Sai songon hayu dear Ho, ramos parbuahmin. Bulungni pe tabun homa, usihi ma sonin. Perenungan Hari Bumi. Itompa Naibata do tanoh on, inahkon do masam ragam ni na tinompa, romban hubani sura-sura ni Naibata. Haganup na marhosah, bah, dolog-dolog, batu, pakon lapisan ni tanoh on, itompa Naibata gabe sumber ni hagoluhan, pakon pasu-pasu bani jolma selaku tinompa sigijangan. Lang dong hurangni. Ganup do dolog i tanoh on, tanoh pe patubuh tunas do torus, tanda ni hagoluhan na totap, janah lang marnarotap na humbani Tuhan in. Ibere Naibata do hauhuron bani jolma in, ase manggoluh ibagas parhuan-huanon na isobut masyarakat kultur. Idilo Naibata do halak Simalungun, ase marhasadaon bani sada biak ronsi adat ni hajolmaon. Hunjin ma tubuh parhuan-huanon, marhitei rahut-rahut ni ahap, mambaen sari janah holong hita na sada hubani na legan. Bani ahap on pe berkesinambungan do goluhta. Tongon, sada pe lang adong na dos jolma on, tapi bagei ragam pakon masam, rupa pakon hauhuron. Haganupan on patugahkon hagogok ni Naibata manompa hita. Idilo Tuhan in do homa hita, ase sada ibagas pangarapan ampa haporsayaon. Tuhanta Jesus Kristus do na dob gabe daging, patugahkon holong na so tardoudou na humbani Tuhan in. Jumpah pangajarion do hita pasal holong, damei, lumbang ni uhur, na gabe buah-buah ni Tonduy na manrahut hita ibagas holong ni Tuhan in. Tongon, adong do homa hasomanta na so siirikkon Kristus in. Masyarakat agama na adong i atas tanoh on, pataridahkon hinaporluni mambobahon diri bani na madear. Maseda do tanoh on, anggo lang totap hita marianan ibagas Tuhan in. Biar mangidah Jahowa do urat ni sagala na madear, ai hujin do tubuh habotohon. Nuan, maseda do tanohta, halani buei ni tindakan eksploitasi mambahen marsik tanoh on pakon pangisini. Bencana-bencana pakon penyebaran virus talup do gandi pataridahkon parlawanan ni tanoh on. Usih songon sahalak na boritan, na pataridahkon tanda-tanda bani akulani. Magin atap milas borgohan na gabe tanda-tanda parlawanan ni akula humbani virus pakon wabah ni sasada na borit. Usih songon in ma gat ni tanohta on nuan, tanoh na sai marsik ibahen jolma on. Tubuh ma buei parsangsian pakon kecurigaan i tongah-tongah ni masyarakat. Dearan ma use pangahap ni jolma in sasadasi marimbangkon riap marsaor pakon buei halak. Manipis ma uhur na sari bani asoman, tapi roh ginjang ni uhur ma na holongan bani diri sandiri. Ipagugun do arta sabuei-bueini bahen haporluonni, niombahni, pahompuni, pakon ganup sindohorni. Lang pitah rumah be na marhondor sondahan on, tapi ginjangan ma hondor ni ahuhuron mambahen etek mando ahap mangidah hasoman na legan. Buei do goluh ni jolma na dob tambus bani kepentingan ni agama tumang, tapi lang be mangkaporluhon hasintongan ampa hapintoron in. Sirsir do buei jolma age matei halani kepentingan agama, tapi padaohkon bohini humbani hasintongan ampa holong. Ija do nuan tanoh na tinompa na jenges in, na itompa Naibata ibagas na dear? Tanoh do rumahta, tanoh do hagoluhta. Sada do hita ijadihon Naibata riap pakon sagala na adong i tanoh on. Ija do nuan doding ni bosala na lurlur tumang tangaron in? Halani ai hasoman, ramotkon hita ma uhur pakon pikiranta, ase ihaporluhon hita manramotkon tanoh on. Bahen hita ma tanoh on, tongtong gabe ianan na gok pasu-pasu. Haholongi hita ma ganup na tinompa in, doskon dirita sandiri. Au hujin do hita tardilo, gabe sipambobai janah siusihon bani ganup hasoman. Hari Bumi iperingati tiap tanggal 22 April. Na ipungkah sahalak aktivis lingkungan na margoran John McConnell tahun 1970. Tujuan ni Hari Bumi ai ma laho pangingotkon jolma na i tanoh on, ase mamikirhon nasib pakon keberlangsungan ni tanoh on. Domu hubani catatan ni sejarah, meningkat do kegiatan na berakibat bani hasedaon ni tanoh on na isobut eksploitasi. Porlu ibotoh hita, lang pitah hita pangiani tanoh on, tapi dihut do generasinta magira. Mintor manaron ma sidea halani hisap-hisap ni goluhta sondahan on. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 468, ayat 1 das hubani ayat 2. Jenges ni in ganup na tinompa, na jinadihon ni Naibatanta i dunia on. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapa ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 171 garis miring 3 garis datar PP garis miring 2020. Hal tonah pimpinan pusat GKPS bani Minggu Hari Bumi Sedunia tahun 2020. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS tiba pangantar jemaat bani iananni bei. Salam tahun kepemimpinan yang berkarakter ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Marhasoman hatarimakasihon pasal silayak-layak ni Naibata marhitei ganup na tinompani, pakon kesadaran pasal pandiloonta laho mampardiateihon ampa manramotkon tanoh on, padasonnami ma tonahnami hubani nasiam, bani na iparingati hita Hari Bumi Sedunia bani panorang on. Na parlobei, selaku jolma na tinompa ni Naibata, dos songon rupani, tardilo do hita laho manoruskon aha na dob ihorjahon Naibata bani tanoh on. Isuruh anjaha itotapkon do hita laho mampardiateihon pakon manramotkon tanoh on ampa haganup tinompa songon na dob binahenni in. Na paduahon, ganup ari do isaksihon pakon iahapkon hita perubahan ni cuaca na lang manontu bani panorang parpudi on. Didah hita do homa bani buei ianan, sonaha hajengeson ni na tinompa na gabe hataridahan ni habanggalon pakon hamuliaon ni Naibata, domma gabe maseda binahen ni polusi pakon sampah, na mangkorhon krisis lingkungan hidup. Selaku kuria ni Tuhan, iakui hita do paboa haganupan ai, ai ma halani tindakan ni jolma na manlanggar parentah ni Naibata Sipanompa. Parsoalan on dihut do gabe parsoalan ni haporsayaonta. Selaku halak na porsaya, iparentahkon Naibata do hita ase manggoluh ibagas relasi na dear pakon haganup tinompa, sedo laho parsedahon, tapi patorsahon do. Na patoluhon, hasedaon ni na tinompa mampangkorhon do hubani haganup jolma na mangiani tanoh on. Terjadi do pemanasan global, sipanganon pakon siinumon na terkontaminasi, sonai homa parroh ni morga ni naborit na baru, songon na idompakkon hita nuan on. Panorang on, ai ma panorang na kritis i atas i tanoh on, na mandilo hita haganup, laho marpambahenan secara pribadi, sonai bersama-sama patorsahon tanoh on, maronjolan hubani parentah pakon pandiloon ni Naibata hubanta. Salah sada reaksi nyata na boi ihorjahon hita ai ma mangurangi penggunaan plastik bani pargoluhon ari-ari. Tuhanta ma na pabayuhon uhurta, pagogohkon sihol ni uhurta, janah mambobai hita laho marpambahenan patorsahon tanoh on. idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam gabe pasu-pasu hubani ganup tinompani. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Tanohku na majenges, tanohku na malungun. Siap sogod, sengeh do mataniari mangalo-alo pargoluhon ni jolma. Sinasalni do mamuhoi tanoh on, pakon haganup pangisini. Ipaosor do hambun na maborgo, marhitei sisei dompak tanoh on. Ipadaoh uhur biar pakon gobir, marhitei sondang na torang. Totap ope padan bani tanoh on, marhitei mataniari pakon bulan. Sirsir do tong parohni, janah lang ongga mangengkar. Margantih ope siang pakon borngin, sonai age musim. Pataridahkon pudu ni goluh, na lang ope marpunsa. Tapi nuan, lang be ratah boh ni tanoh on. Narnar na magerger, manutung bohi na basar, lasik jomain do tanoh sibere-bere pasu-pasu. Pangisi ni laut pe domma moru, lungun mandoru. Malungun do nuan uhur ni tanohta on, ringisni pe, sai gajak halani hisap-hisap. Lang tarbahensi be sengeh, halani bagas ni ugah. Tangis ma nuan tanohta on. Hosahmu nuan mangerap rasun na mabajan, doruhmu na malungun paroh hombun na mabirong. Panggilamu pe patobuh gobir das bani borngin. O ale tanoh on, Tuhan do na manompa tanoh on. Nuan, tangihon ma panggora ni uhur. Tanoh on ai ma rumah iananta manggoluh. Tanoh on do hite ni ganup pasu-pasu. Tangihon ma Tuhan, janah habiari ma Ia. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, puji-pujian, tarima kasih isombahkon hanami Bamu Tuhan, bani holong-Mu na ipataridahkon Ham bannami, boi hanami martumpu bani panorang on, marhiteihon ni kebaktian nami dalam rangka Hari Bumi Sedunia. Tuhan, iahapkon hanami do buei hahurangan nami manramotkon tinompa-Mu. Halani ai Bapa, bani panorang on mangelek hanami, sasap Ham dosa nami, hahurangan nami manramotkon tinompa-Mu in Tuhan. Age pe domma gati ipaingat Ham hanami, ase dihut hanami manramotkon in i tongah-tongah ni dunia on. Tuhan, bani panorang on martonggo hanami hu Bamu, manonggohon situasi na nuan on idompakkon hanami, situasi na borat, ai ma halani terjadi penyebaran virus corona i tongah-tongah ni dunia on. Tuhan, iahapkon hanami do hagalekon nami bani na mandompakkon situasi on. Lang adong gogoh nami Tuhan, mangidah haganupan in. Halani ai Bapa, bani panorang on riap hanami martonggo mangindo hu Bamu, bere Ham hikmat hubani pemimpin ni bangsa on Tuhan, sonai ge haganup bangsa i tongah-tongah ni dunia on, ase boi sidea Tuhan mambahen langkah-langkah na terbaik, tarlobih i tongah-tongah ni bangsa nami on Tuhan. Sonai homa hanami haganup masyarakat i tongah-tongah ni bangsa on Tuhan, ajari pargogohi Ham hanami, ase tubuh homa kedisiplinan mandihuti aturan na dob ipagolpa ni pemerintah hubannami, ase situasi na terjadi i tongah-tongah nami on Tuhan, boi podas salosei. Halani ai Bapa, bani panorang on itongon hanami do homa hasoman nami na nuan mangarou halani terpapar sidea bani virus on Tuhan. Bere Ham tongtong pangarapan bani sidea, bahasa anggo ipasu-pasu Ham do pertolongan na ijalo sidea Tuhan, boi do sidea homa malum. Sonai do homa Tuhan, itongon hanami pimpinan pusat ni GKPS na mamikirhon berbagai kebijakan domu hubani situasi on pe Tuhan. Bere Ham tongtong homa kesehatan bani sidea, bere Ham tongtong homa hikmat bani sidea Tuhan, ase boi tongtong sidea mambahen langkah-langkah na terbaik, tarlobih i tongah-tongah ni GKPS on ale Tuhan. Bapa, bani panorang on itongon hanami do homa haganup pagori ni kuriaMu, na dob piga-piga minggu Tuhan lang boi riap hanami markebaktian, sonai homa mandihuti partonggoan. Tuhan, ojur Ham ase haganup pagori ni kuria in boi mambahen kebaktian i tongah-tongah ni keluarga marsada-sada, ase kehadiranMu tongtong i tongah-tongah ni keluarga Tuhan, in ma hataridahan ni gareja na etek-etek, na hadir do tongtong Ham Tuhan i tongah-tongah nami. Pos do uhur nami, anggo Ham do na mampargogohi haganup pagori ni kuriaMu, boi do mardalan haganupan kebaktian in i tongah-tongah ni keluarga ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ipadas hanami tonggo nami marhitei goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata marhiteihon ni ambilan, puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 191, ayat 1 das hubani ayat 4. Ega-ega hape langit ampa bunga-bunga pe, nin homa do malum-malum Naibata ipuji pe. Ge hagagat pakon dolog sai marata-rata be, ganup jolma pe manolong Naibata ipuji pe. Malum-malum na tanghuru bai borgoni ai, gantian sonin tanghuru jolma ni rumah i. Laho hita rap mardalan nuju latar Sabat pe, padiaken nasinuan marmalas ni uhur pe. Martonggo hita. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, renungan bani minggunta sadari on ibuat humbani Psalmen 42 ayat 1 das hubani ayat 6. Hubasahon ibagas bahasa Indonesia. Kerinduan kepada Allah. Untuk pemimpin biduan, nyanyian pengajaran bani Korah. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Jiwaku haus kepada Allah, kepada Allah yang hidup. Bilakah aku boleh datang melihat Allah? Air mataku menjadi makananku siang dan malam, karena sepanjang hari orang berkata kepadaku, "Di mana Allahmu?" Inilah yang hendak kuingat, sementara jiwaku gundah gulana, bagaimana aku berjalan maju dalam kepadatan manusia, mendahului mereka melangkah ke rumah Allah. Dengan sorak-sorai dan nyanyian syukur dalam keramaian orang-orang yang mengadakan perayaan. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepada-Nya, penolongku dan Allahku. Demikian firman Tuhan. Yang dikatakan berbahagia adalah mereka yang mendengarkan dan melakukan firman Tuhan di dalam hidupnya hari lepas hari. Amin. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Kita memasuki, ya, minggu keempat, stay at home, tinggal di rumah. Oleh karena masa-masa pandemi COVID-19. Sudahkah selesai? Belum. Sudahkah mereda? Belum. Sudahkah bisa kita keluar rumah? Belum. Dan justru semakin ditingkatkan kembali dengan permintaan PSBB. Bagaimana? Semakin diperketat supaya kita tetap tinggal di rumah. Kenapa? Ternyata virus ini sejenis virus yang sangat mudah dan sangat cepat untuk berpindah dari orang ke orang, yang membuat banyak orang terjangkiti virus dan membuat orang menjadi sakit. Bukan hanya mereka yang terjangkiti yang sakit, tapi mereka juga turut menjadi bagian dari penyebaran virus itu sendiri. Menyebarkan dengan keluarga, terhadap keluarga, menyebarkan terhadap teman-teman, menyebarkan terhadap orang lain, membuat orang lain menjadi sakit. Ternyata ini adalah bagian dari perenungan kita, pemaknaan di dalam hidup kita. Ternyata virus begitu banyaknya di tengah-tengah, di sekeliling kita, yang membuat kita takut, yang membuat kita tertekan, yang membuat kita khawatir. Apa yang perlu kita lakukan? Yang utama adalah kita berdoa supaya terhindar dari penyakit ini. Dan ketika saya mengatakan yang paling saya takutkan adalah ketika saya menjadi silent carrier bagi sesamaku, tanpa saya sadari ternyata saya menjadi penyebar virus terhadap orang lain. Dan itulah ketakutan terbesar. Oleh karena itu, mari kita menjaga. Di dalam iman percaya kita, wabah ini justru mengajarkan kita bagaimana kita bisa setia, bagaimana kita bisa taat, bagaimana kita bisa untuk selalu bersandar kepada Tuhan. Saat semua negara kewalahan menghadapi wabah, saat seluruh dunia mengalami goncangan, banyak orang yang terdampak terhadap virus ini. Peristiwa yang kita hadapi menjadi perenungan iman. Mari kita belajar dari pemazmur dalam menghadapi setiap beban, setiap penderitaan yang kita alami. Firman Tuhan pada saat ini mengatakan kepada kita, datanglah pada Allah dalam iman kepercayaan yang sungguh dan benar. Datanglah kepada Allah. Kita mungkin akan berkata, mungkin kita akan bertanya dalam hati, wah, bisa saja pemazmur mengatakan demikian karena penderitaannya tidak seberat penderitaan kami pada saat ini. Pemazmur pada saat itu tidak mengalami atau menghadapi yang namanya COVID-19. Sementara kami sekarang menghadapi COVID-19 yang begitu sangat mudahnya menyebar. Memang penderitaan kita tidak sama dengan penderitaan pemazmur pada saat itu. Tapi efek dari penderitaan itu mungkin sama. Pemazmur menggambarkan di sini seperti rusa yang rindukan air, merindukan sungai yang berair. Demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Jangan kita bayangkan rusa seperti rusa yang hidup di Indonesia, yang penuh dengan makanan, berlimpah dengan air. Coba kita bayangkan seperti rusa yang hidup di padang gurun. Saat hujan, musim hujan mungkin banyak air dan banyak rumput menjadi makanan. Saat musim kemarau, air mengering, rumput habis. Dan ketika rusa tersebut berusaha untuk mempertahankan hidupnya, dia berusaha untuk mencari makanan, dia berusaha untuk mencari minum. Ternyata semuanya mengering, semuanya habis. Dan nyawa sang rusa terancam mati. Pemazmur menggambarkan hidupnya seperti rusa yang sedang mengalami kematian oleh karena ketiadaan air, oleh karena ketiadaan makanan, mengering di mana-mana. Kemudian pemazmur mengatakan, "Air mataku menjadi makananku siang dan malam." Ayat 4 dikatakan, "Sementara jiwaku gundah gulana, mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku?" Boleh kita katakan ini adalah penderitaan yang sangat luar biasa. Penderitaan, ancaman yang mengancam jiwanya, yang mengancam nyawanya, yang mengancam iman percayanya. Kemudian kita akan berkata ketika kita menghadapi masalah persoalan, "Di mana Allah saat ini? Kenapa Tuhan tidak bertindak di tengah-tengah peristiwa yang terjadi ini dengan menghancurkan, dengan memusnahkan, dengan mengusir virus corona?" Apakah kita menyalahkan Allah? Apakah kita menghujat Allah? Apakah kita mulai sangsi, ragu terhadap Allah? Pemazmur mengajarkan kepada kita, datanglah. Di tengah-tengah penderitaan itu justru pemazmur mengarahkan kita, mengajak setiap orang percaya, datanglah pada Allah. Dikatakan, "Bilakah aku boleh datang kepada Allah? Jiwaku haus kepada Allah." Kalimat ini menunjukkan suatu kerinduan yang sangat luar biasa dalam diri pemazmur untuk datang dan untuk bertemu dengan Allah. Mengharapkan belas kasihan, seperti seorang pengemis yang mengharapkan sedekah dari seorang tuan yang kaya raya, dari orang-orang lain. "Bilakah aku boleh melihat Allah?" Disampaikan dalam hal yang sangat-sangat memilukan. Yang menjadi persoalan adalah, apakah jemaat Tuhan sudah sampai kepada tahap yang namanya haus akan Allah? Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Terkadang Allah tidak langsung menghentikan penderitaan itu. Dan ancaman itu tidak berhenti. Bahkan di sini pemazmur sampai ke dalam tahap, "Aku tidak mampu lagi jika Tuhan tidak menolong aku." Pemazmur memakai kata haus itu untuk menunjukkan bahwa jika Tuhan tidak menyembuhkan, Tuhan tidak menolong, Tuhan tidak memberikan air kehidupannya, dia tidak akan selamat. Pada saat ini mungkin kita sering atau sudah pernah menonton bagaimana di negara-negara luar sana banyak masyarakat, banyak orang-orang mulai berteriak-teriak di jalanan, mulai berdoa di jalanan karena mereka mulai merasakan ketakutan yang luar biasa bahwa segala hal mereka tidak mampu untuk menghadapi serangan-serangan virus ini. Dan mereka mengatakan menyerah. Pemazmur mengatakan menyerah. Aku rindu dan aku haus terhadap kasih Allah, kuasa Allah, perbuatan Allah, dan pertolongan Allah. Oleh karena itu, yang dikatakan di sini bagian kedua, pemazmur hendak mengarahkan kita supaya berharaplah kepada Allah. Taruhkan harapanmu kepada Allah sebagai satu-satunya sumber pertolongan. Ketika kita berusaha untuk meminta, tentu diawali ada rasa, ya pasti kita percaya apa yang kita minta ada pada seseorang itu. Bukan hanya itu, kita juga yakin dia mungkin akan memberikan apa yang saya minta. Tetapi yang menjadi persoalan adalah ketika apa yang kita minta dari seseorang tidak kita dapatkan, padahal kita mengerti, kita tahu bahwa apa yang kita minta dari seseorang atau sahabat kita, teman kita itu ada padanya, tetapi dia tidak mau memberikannya, tentu ada rasa kecewa di dalam hati dan pikiran kita. Karena apa? Apa yang kita pikirkan tentang sahabat kita itu? Dan kita yakin apa yang kita minta ada pada dia, tapi kita tidak mendapatkannya. Tentu ada rasa kekecewaan. Pemazmur tahu apa yang dimintanya ada pada Allah. Pemazmur percaya apa yang dimintanya Tuhan akan memberikannya. Sehingga ia datang dalam kesungguhan dan kebenaran dalam iman. Pemazmur mengenal Allah, yaitu Allah yang hidup. Allah tidak menutup matanya melihat penderitaan kita. Allah tidak menutup atau berpangku tangan, tidak menolong orang yang percaya. Yang menjadi persoalan adalah, sudahkah kita berharap dengan sungguh kepada Allah? Sudahkah kita sudah sampai pada tahap kehausan yang luar biasa akan kuasa Allah untuk bertemu dengan Allah? Atau kita belum menyerah? Kita masih mengandalkan pikiran kita, rasa percaya diri kita. Kita dipanggil, berharaplah. Taruhkan harapanmu hanya kepada Allah sebagai sumber pertolonganmu. Dan pemazmur membangkitkan imannya kembali dengan berharap hanya kepada Allah. Pemazmur mengatakan bahwa hanya Allah sebagai penolong dalam hidupnya, sehingga dia selalu melihat, dia selalu merenungkan, sehingga dia selalu berkata dalam dirinya, "Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah dalam diriku? Berharaplah kepada Allah." Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Sering sekali jiwa itu bertentangan dengan pikiran kita. Sering sekali jiwa itu, ya, dipengaruhi oleh hal-hal yang duniawi. Sering sekali kita mengikuti keinginan-keinginan jiwa kita daripada mengikuti keinginan Allah. Oleh karena itu, kerinduan yang benar itu akan nampak dari hidup yang sungguh-sungguh dalam kebenaran Allah. Pengharapan kepada Allah nampak dari hidupmu dan perilaku di dalam kebenaran-kebenaran terhadap kebenaran Allah itu sendiri. Dan pemazmur yakin bahwa apa yang dia minta, Tuhan pasti mendengar dan memberikannya. Sebab Allah kita adalah Allah yang hidup, bukan Allah yang mati. Allah kita adalah Allah yang mengalahkan kematian dan bangkit dari kematian untuk menyelamatkan dan membebaskan setiap orang percaya dari penderitaan, dari kematian kekal, dan memberikan kehidupan kekal selama-lamanya. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, firman Tuhan pada saat ini mengarahkan kita juga. Saya sangat tertarik bagaimana kita bisa melawan COVID-19. Tim dokter mengatakan, perbaiki imun tubuhmu, kekuatan tubuhmu untuk melawan virus tersebut. Seseorang itu akan sembuh jika ia kuat di dalam imunnya. Ketika seseorang itu tidak kuat atau terlebih memiliki riwayat penyakit lain, dan kemungkinan akan menjadi bahagian dari puluhan ribu yang sudah meninggal. Itu sebabnya kita dianjurkan untuk tetap menjaga kesehatan, untuk tetap cuci tangan, untuk tetap makanan-makanan yang bergizi, supaya imun tubuh kita semakin kuat. Di dalam iman percaya juga kita butuhkan imun dalam iman. Ketika banyak virus yang menyerang kita, ketika banyak hal-hal yang menyerang kita, penderitaan yang menyerang kita, dibutuhkan imun iman. Bagaimana supaya imun imanmu semakin kuat? Dikatakan di sini, datanglah, berharaplah, dan selalu percaya hanya kepada Allah. Supaya kita dapat mengalahkan segala virus yang menyerang kita, segala hal yang berusaha untuk mengganggu dan menghancurkan iman percaya kita. Pemazmur selalu merenungkan, jiwaku, hatiku, dan pikiranku hanya berserah kepada Allah. Saya dan seluruh jemaat, mari kita mengaku, jiwaku, pikiranku, dan hatiku hanya berserah kepada Allah. Semuanya akan dimampukan untuk menghadapi apa yang kita alami pada saat ini. Amin. Kita berdoa. Terima kasih, Yesus, atas segala firman-Mu yang telah menyapa, mengingatkan kami, supaya kami selalu bersandar datang ke hadapan Tuhan. Supaya kami hanya mengharapkan Engkaulah pertolongan dalam hidup kami. Tuhan Yesus, ketakutan, kekhawatiran, dan justru kebosanan ketika kami harus tinggal di rumah. Kuatkan jemaat Tuhan, supaya kami terhindar dari mara bahaya dan tidak menjadi pembawa virus yang membuat orang bisa sakit. Tuhan Yesus yang baik, kami yakin percaya Roh Kudus-Mu menolong kami. Kekuatan Allah selalu melindungi kami. Lindungi jemaat Tuhan. Lindungi setiap kebutuhan-kebutuhan jemaat Tuhan, supaya mereka semakin dimampukan untuk menghadapi apa yang menjadi wabah pada saat ini. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Yesus. Kami yakin percaya kuat kuasa-Mu, perlindungan dan tangan pengasihan-Mu selalu menyertai kami. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Surya bersinar, udara segar, terima kasih. Di tepi pantai, ombak berderai, terima kasih. Terima kasih seribu. Oh, terima kasih seribu. Pada Tuhan Allahku. Oh, pada Tuhan Allahku, aku bahagia karena dicinta. Terima kasih. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada ganup na tinompa. Tarima kasih ma Bamu, halani totap ope iramotkon Ham pargoluhonnami. Roh do nuan hanami hu lobei-lobeiMu, mamboban dirinami marhitei galangan tanda malas ni uhurnami. Jalo Ham ma galangannami on bahen haporluan ni horja pangidangion i kuriaMu. Paahapkon Ham ma tongtong bannami banggal ni panobusionMu, marhitei silang na gabe galangan sibanggalan bahen tobusnami. Ajari Ham ma hanami ase maruhur na pentar hanami mambobankon goluhnami, janah gabe siusihon hanami bani buei jolma. Suru Ham ma hanami gabe sipambobai na madear, na toruh maruhur. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Ham ganup ompung ni gogohku pakon artangki. Ai iberehon Ham darohMu manggalar utang ni dosa. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma hanima hu sab dunia on. Ambilankon hanima ma ambilan na madear in bani sagala na tinompa in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bam, janah maidop ma uhurni mangidah ham, Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Horas ma banta haganupan, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan.